Әлбетте, Мәкке Мәдинаға барып, зират етуді арзу һәм ниет етпейді ол мұсылман болмаса керек. Қарақалпақстанлы жерлесіміз Бабамұрат Нағимов та осы жылдың 3-ші июнь күні жақсы ниетлер менен велосипедте жолға шықты һәм 2 айдан астам уақыт аралығында ұзақ жолды басып Саудия Арабстанына жетіп келді. Біз жерлесімізбенен телефон арқылы байланыста болдық. Жақсы ниет. Ярамырыз, хақиқатында да, инсан ниет етсе, алға қарай ұмтылса, алдынан шыққан әр қандай тұсықлардан, қиыншылықлардан шегінбесе, арзу ниетлері әмелге асады. Көзденген мәнзіліне әлбетте жетіп барады. Халық арасында Марат ұстатымен танылған жерлесіміз Бабамұрат Нагимов та хаж сапарына баруды ниет етіп, бұннан 2 ай алдын өз көлігі болған велосипедпен жолға шыққан еді. Дұрыс. Қажыға пияда велосипедте баруды ниет еткен инсанлар көп болды арамызда. Лекін Марат ұста дәстілептілерден болып велосипедте көзілген мәнзіліне, яғни Мәкке Мәдинаға барып, хажа мелерін орылау несіп етті. Нөкістен Сауди Арабстанына велосипедте барған қарақалпақстанлы Бұхара. Үшінші үйін күні ауылдан шыққан болсақ, кәзімдеке қанша уақыт болды, 2 айдан асылам, велосипедпен шығып едік. Аллаға шүкір, тек қана 3-2 жерде самолетті пайдаландық. Оның қалған жағында мінекей өзіңіз көріп отырғандай велосипедіміз бар, Аллаға шүкір. Әзіз құрметті көрермендеріміз, һәм халқымыз, міне сіздердің әзір қолдап-қуаттауыңызбен, сіздердің жарылқауыңызбенен осы мәнзілге, яғни Аллаһтың үйіне, Кабатуллаһқа, Мәккаға һәм Мәдинаға келіп зияратлап жатырмыз. Бәршеңіздің Аллаһ разы болсын. Мен бір өзім келген жоқпын бұл жерге зияратқа. Телефон, яғни ішіндегі көрермендеріміздің 15400 адам болып осы жерге келіп зияратладық. Аллахқа шүкір, мінекей бәршеңіз осындай Мәкке Мәдинаға келіп зияратлауды нәсіп етсін. Аллахым жеңіл жолмен нәсіп етсін. Ел халқымыздың парақатшылығын, тоқшылығын, тоқшылығын, молшылығын берсін. Құдай қаласа малып болса, енді 2 күн дауамында сол жерде боламыз. Алла бұйырса, содан кейін Құдай қаласа малып болса, қайттан Мәдинаға барамыз. Мәдинаға барып тағы 2 күн зияратта боламыз. Сонымен бәрін бір қосқанда 7 күн зияратлап, Құдай қаласа малып болса, сөйтіп елімізге қайтамыз. Қандай ниетпен көмек берген болсаңыз, Алла қалаларыңыз шайған болсаңыз, бәршеңізден сол Аллах ырысқын есебеңізсін, мол болсын. Хажы, инсан өмірінде жақсылыққа қарай түптен бұрылыс жасайтығын көзі алып асыл. Аллах тағала Құраны Кәрімде хажы һәм умраны Алла үшін толық орылаң деген. Сондай-ақ ибадатшылар үшін үлкен сауаптар, дәрежелер уәде етілген. Жерлесімізде жақсы ниеті жолдасы болып, халықтың қолдап-қуаттауы менен міне осындай хажы сапарына бару несіп етті. Бізде әзірше осылар еді. Алдында әрдайым бұдай хабар айқандағы мағлұматпен танысың. Және жаңа хабарлармен көріскен.